Onıñ quruldığınıñ sebebi de em köy balaban oldı, em de yağanaqlar olsa, özende suv tüşse, o yan maaleden bu yana keçmesi qıyınca olur edi. Soñ cuma vaqıtne cemaat cumadan quru qalır edi de, varmanıñ çaresini tapmayıp, Ayserez halqı evel-ezelden dindar halq, Cumalardan ayırılmayıq deyip, şu sebepten daa bir cami da quruldı edi.